Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this vital news for our table wey be say we want quickly review to una. And also for the process of the program, we'll still review some videos wey be say is still dey related to this very news. You know, ever since we dey talk about this Boko Haram and our soldiers, even to the extent about 356 soldiers and even more wey be say they don totally resign for the Nigeria army, all because of wetin that they face for the hand of Boko Haram and also the leadership of Nigeria army. And this one wey be say e reach our table here talk say, "Soldier like me, shoot me, all because of say I always dey kill Boko Haram." This one na the one wey be say former soldier wey be say e don totally resign for Nigeria army reveal. And this very word reach our table July 17th, 2020. And also for the course of the program, as we talk earlier, we will still dey review a certain video wey be say e concern a certain commissioner of police, and you will dey hear wetin e dey use im mouth dey talk concerning similar issues like this. One thing wey we wan beg una say, abeg make una dey patient with us, because e get a lot wey be say we need to review concerning these very people. And before we go properly, abeg make you not forget, in case today na the first time wey be say you dey hear about us for this channel, we say you are highly welcome. Make you not forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey dey near am, so that anytime we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. Our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. All right, my people, make we go straight to the details of this news. And as we put our hand dey for inside this matter, they come make us understand say from among the Nigeria soldiers wey be say e don resign, e allege say for the battlefield wey e be say dem dey fight against Boko Haram, say soldier like am, say e shoot am down, all because of say dem talk say e always dey kill Boko Haram members. And still on top of the matter, they come make us understand say this soldier so wey be say e no give im name to the media, e tell journalist wey be say im name na Sandra Ezekwesili say Nigeria army say dem need to investigate dem because a lot of things dey wey be say e dey happen for there. E still go ahead again to measure low morale, and also not be only that one, say sometimes say soldiers say dem no dey pay dem even when e be say their time to pay dem don reach. And as we go deep again, they come still make us understand again say this soldier say e still allege say a lot of people dey wey e be say e dey gain from this very insecurity wey e be say e dey go on and on for inside Nigeria, most especially the one wey e be say e dey go on from the northern side. And again, e come talk say e remember during the time wey e be say e dey for the soldier camp, so say dem no allow am make e get communication with im own family. Even im own father be think say e don die. And still on top of the matter, this former soldier so e come talk say the time wey e be say e dey among the Nigeria army, say e dey among the battalion wey e be say e dey fight against Boko Haram. This one na the one wey e be say e dey report to the journalist wey e be say im name na Sandra Ezekwesili. E come still further explain again say im na left-handed person wey e be say e dey use left hand dey handle im own rifle. Say im dey handle sniper, the gun wey e be say dem dey call sniper. And im dey shoot without e be say e no miss target. For the process wey e be say dem dey fight against Boko Haram, say one of the Nigeria soldiers say e shoot am for the rib side, all because of say e talk say e dey kill too many people. And for us to conclude this matter, e come still further remember say during the time wey e be say dem dey fight against Boko Haram, say e get one woman wey e be say e get two daughter. This woman so and one of the daughter say dem kill dem for the time of the fight. And as I dey run to try to save this e daughter so, say a soldier like me say e shoot me to the extent wey e be say I nearly lost my life. Say na only by the grace of God wey e be say I still dey alive. This one na the word wey e be say this soldier tell journalist. Wey e be say e dey take the record of the program wey e be say dem dey call Hard Facts on Nigeria Info 99.3 FM. All right, my great and wonderful people, this one na the news wey e be say we dey receive from the side of the Boko Haram and also the Nigeria soldier, most especially those one wey e be say dem don resign from the Nigeria army, and as dem dey recall the things wey e be say e happen to them during the time wey e be say dem dey with the Nigeria army and the experiences wey e be say dem go through. Na im be all this one. And before we go leave una, make una share una opinion with us for the comment section. One thing wey we wan try to let una know no pass be say Nigeria don become a fair ground for where e be say the truthful people, dem dey hunt them on daily basis. Dem dey kill them on daily basis. While e be say the people wey e be say yes, dem dey perpetuate the evil, dem give them free license for them to live and do more evil. Nigeria don become a place where e be say no truthful person fit rise. Nigeria don become a place where e be say dem for dey sacrifice the innocent blood for the sake of the bad ones. Yes, na the place where e be say Nigeria don be, na im be this one. And the worst of us, we the youth, wey e be say at this time our eyes supposed to open to fight for our rights, in as much as God don open our eye to so many evidence wey e dey before us, rather we choose to still bend down our head, make these people still dey match us down, dey oppress us, and dey take wetin belong to us, and dey kill the innocent one before our very eyes. And one thing wey we wan assure each and every one of us, wey e be say e know this fact and e no wan stand up for this responsibility for the defend of the defenseless, make I tell una, make we assure una one thing, say even for the crime of this one, say we be partaker of this crime. Na the way wey e be say the word of God take describe am, na im be this one. For us, wey e be say e bear witness to all these things, say we no gree stand up to defend these people. Wey e be say we dey in the right position to speak out and we no speak, remember say yes, we be part and parcel of these people wey e be say dem dey do this evil. Make you no think say you wan exempt yourself, say because of say I no dey into politics, I no dey into that position. Na lie we talk. Na lie we talk. All of us have responsibility to salvage this nation. No be only to salvage the nation, to salvage our people wey e be say dem dey die for the sake of the truth. No be only because of their own self, but because of all of us. Now, before we go leave una, make una watch this next video. I will first of all take our mind back to the battle wey e be say dey go on between the former managing director of NDDC, wey e be say im name na Joy Nunieh, and also the minister, wey e be say im name na Godswill Akpabio. For few days now, wey e be say we dey publish the content, how this woman take come outside to allege so many things against this Godswill Akpabio. And no be only that one, how people, policemen, take go the house of this woman, take lay siege against this woman, all because of say dem say dem wan come arrest am. And also how the governor of Rivers State, wey e be say im name na Nyesom Wike, take go rescue this woman. And after the governor don go rescue this woman, e grant an interview wey e be say e even take explain say how e take ask these people for the warrant of arrest and dem no see provide. And no be only that one, how he himself take call the commissioner of police of Rivers State, whether e dey aware of the people wey e be say yes, dem wan go arrest this woman, and whether na him authorize am. E say e no be him, e no dey aware. Hear from the mouth of the governor before I go show una the main video of this same police commissioner of Rivers State. I cry for this country. The way things are going on, I cry for this country. You don't have a warrant of arrest. You storm to somebody's house. And no, in fact, as I speak to, I spoke with the CP. CP told me he was not aware. So tell me how something will happen in the state. CP is not aware. Right, my great and wonderful people. I believe say all of una hear CP. CP means Commissioner of Police. As you hear him, I spoke with the CP. He say he no dey aware. How something go happen for a whole state? You go say the commissioner of police no dey aware. Who come send the people go? Na that one be the question, abi? All right, if this one na not be for the mouth of the governor now, we would dey think say na joke or maybe na lie. This one na one evidence. Hear the same CP, the commissioner of police for Rivers State, hear am right now, hear am for this interview wey e be say e grant to Arise Media, Arise News. Go live to the Commissioner of Police, Rivers State Command, Mr. Joseph Muka, who is going to be addressing the press with regards to the recent developments regarding the, you know, intervention of the governor, Governor Wike, at the head of the former head of the NDCC. To you, sir. Good morning. Thank you. Thank you for joining us. We wanted to ask you, thank you so much for being on the Global Business Report on Arise News. I wanted to ask you about the latest developments with what's been going on these last couple of days, you know, with regards to the governor's intervention, what happened at the home of the former caretaker MD of the NDDC. Your take, please. Yeah, what actually happened, the IGP monitoring unit came in for Abuja on a legitimate duty to invite the ex-MD to Abuja. But unfortunately, she refused to honor their invitation, but instead called the governor, who came and whisked her to Government House. Okay, but she, again, this was the exclusive on the morning show on Arise News. She called in when they arrived at her residence. It was very early in the morning. I think it was about 4 a.m. or so. Usually, isn't there, you know, a prior, you know, protocol where there's an invitation officially extended by an email or a letter, you know, as opposed to just surprising someone at 4 a.m. in the morning? It wasn't a surprise as such. It depends on the urgency of the matter on ground. There is a serious petition which needs a serious solution. They came peacefully to invite her, but she resisted that invitation. Okay, and so the headlines today, I mean, the Governor Wike is now asking that there be an investigation into what's happened. So from your standpoint, will there not be an investigation since you're now saying this was an invite that was not honored? Is there no further investigation to happen at this point? Definitely, we expect the governor to turn her on because the officers were not on an illegal duty. If he is trying to say that he feared he want to protect his citizen, and now that he realized that the officers on a legitimate duty, reasons goes to show that he should turn her over to police to continue their investigation, of which I believe he will do that. He cannot protect a criminal. Okay, well, are you, by saying you can't protect a criminal, I mean, she hasn't been charged with anything, has she? She's under suspicious. Investigation will show whether she's culpable or not. But when investigation is being obstructed, how do you come up with a conclusive investigation? Okay, so I guess what's confusing people is that if it's an official investigation, there would be an official, you know, I guess if she's under suspicion, there would be an official charge for what she's being suspected of committing, as opposed to you sounding like it's just an invite where you just wanted to have a chat with her. So how do we gauge that? Which is it? They were there to invite her, which the normal procedures were followed. They introduced themselves to her. They explained their mission to her, but she resisted and did not cooperate with them. Only for her to call the governor who came into her residence. Had it been she followed them, all this drama couldn't have arisen. All right, my great and wonderful people. I believe say all of us understand this conversation between this media person and also the CP, which is the Commissioner of Police, concerning this same issue. Now, this same Commissioner of Police of Rivers State, now this same police, now the governor call when he dey the resident of this woman, Joel Nunieh, when he say he no dey aware. Now this same Commissioner of Police. Now this same Commissioner of Police shamefully come outside now say they peacefully invite am from Abuja, say make e come answer some allegation against am. Whereas the person wey e be say this woman don allege against, for everything wey e be say this woman carry out, come answer as an evidence, no police or commissioner say e stand up say e wan investigate this woman or this man, which is Godswill Akpabio, say e wan call am to order or to question. No. Na the person wey e be say, yes, e come outside with so much evidence against this man, na una come with a special invitation. And that special invitation no come by letter, even to the position wey e be say that woman dey. At least they get all access to reach this woman. They say na special invitation, make e come honor am. But e come by 4 a.m. Day never break, in the night, like a criminal. Without you yourself, you claim say you no dey aware, even when the governor call you. How now, wey e be say, okay, you come claim now say you dey aware say na special invitation, and na you even come outside come grant this interview right now? You see the kind of country wey we dey? I think it will be very clear to every one of us, even say deaf and dumb, this very issue fit dey just too dey clear to each and every one of us say maybe the time wey e be say the governor call this commission, Akpabio no even believe say the police wey e be say e send as e own personal thugs, say dem no go succeed to arrest this woman. Now, wey e be say, okay, dem no succeed. Now, the governor don already call this commissioner of police. E don already open e own self say e no dey aware, whereas e no really dey aware. After everything, now for Akpabio to cover e own shame, e have to make a deal with this very commissioner of police. Why e come publicly come outside, come accept e own shame and fault now, say e dey aware say na special invitation? I think e dey very clear to everybody. I say, Nigerians, shey this issue, e dey clear? Up till now, Akpabio wey be say we dey talk about now, e still dey waka freely. No message wey be say dem don send for this man. No investigation wey be say dey go on for the head of this man. But the person wey be say you open your nyash, na him dem dey pursue for up and down. You see the country? All right, my great and wonderful people, I just say make I inform una say the kind of country wey we dey, no be the country wey e be say yes, anybody fit even still stand up to say this kind of people, maybe they get one side wey e be say e good. Their own total life na darkness. I will leave una now, make una share una opinion with us for the comment section. And abeg make una no forget to help us share this message so that we fit reach our brothers and sisters all over the world. As you do so, God Almighty will bless you in Jesus' name. Amen. All right, we would like to draw the curtain of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.